מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף ג' עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פינף שורות דף ג' עמוד א'. אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, לא שנו אלא למלכי ישראל, וואס מיר האבן געלערנט אין די משנה אז ראש השנה למלכים איז ניסן, דאס איז נאר פאר מלכי ישראל, דאס הייסט מען פלעגט דאך שרייבן אין די שטרות אז יעצט איז די פיפטע יאר פון אונזערע קעניג, די זעקסטע יאר פון אונזערע קעניג, האט מען געהאט א שאלה ווען טוישט זיך די יאר, האט די משנה געזאגט אז ניסן, יעדע ראש חודש ניסן ווערט פונעם ערשטן יאר די צווייטע, די דריטע, די פערדע און די פיפטע. אויף דעם זאגט רב חסדא יעצט, זאלסטו וויסן דאס איז נאר ביי אידישע קעניגן. וויבאלד ניסן איז דאך געווען א צייט וואס מען איז ארויסגעגאנגען מעבדות לחירות, איז יעצט אונז האבן א אידישן קעניג, סימבאלירט דאס דעם חירות וואס אונז האבן, איז לכבוד דעם ביי די אידישע קעניג, אים צו געבן א שפעציעלע כבוד און אים אפצוטיילן פון די מלכי אומות העולם, שרייב איך דעם חודש און אין ניסן טוישט זיך עס יעדע יאר. פיין. מה שאין כן, אבל למלכי אומות העולם, אבער פאר די גוישן קעניגן, מתשרי מנינן. אזוי ווי די גאנצע וועלט ווערט גע'משפט אין תשרי, און אין תשרי טוישט זיך די יאר, איז פאר א גוישן קעניג, טאמער וויל שרייבן אינעם שטר, יעצט איז די צענטע יאר פונעם גוישן קעניג, געזונטהייט שרייב, אבער מען ציילט דעם יאר פון תשרי, און איך וועל דיר ברענגען א ראיה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, דברי נחמיה בן חכליה ויהי בחודש כסלו שנת עשרים, די גמרא גייט באלד מסביר זיין פון וואס די פסוקים רעדן, אבער מען זעט דארט אינעם פסוק אז מען שטייט אין כסלו אינעם צוואנציגסטן יאר, און מען רופט עס כסלו דעם צוואנציגסטן יאר. יעצט וכתיב ס'דא נאך א פסוק, ויהי בחודש ניסן שנת עשרים לארתחשסתא, ס'איז געווען אין חודש ניסן, דאס הייסט אפאר חדשים שפעטער, ווייטער רופט די תורה עס אן שנת עשרים, וגומר. איז זאגט ער אזוי, זאגט רב חסדא, מדקאי בכסלו וקרי ליה שנת עשרים, וויבאלד די ערשטע פסוק שטייען מיר אין כסלו און מען רופט עס אן שנת עשרים, וקאי בניסן, און אפאר חדשים שפעטער שטייט מען אין ניסן, און ווייטער וקרי לה שנת עשרים, און מען רופט עס ווייטער אן שנת עשרים. מכלל דראש השנה לאו ניסן הוא, זעה איך דאך קלאר, מען האנדלט דא מיט א גוי'שע קעניג, דער קעניג ארתחשסתא, און מען האנדלט דא, ס'גייט אריבער, פון כסלו גייט עס אריבער צו ניסן, און ביידע ווערן אנגערופן די צוואנציגסטע יאר. וויאזוי קען זיין ס'ווערט אנגערופן די צוואנציגסטע יאר? כ'האב געמיינט אז ניסן טוישט זיך די יאר. און אויב אזוי די צווייטן פסוק ויהי בחודש ניסן וואלט געדארפט שטיינען בשנת 21, וואס שטייט ווייטער אז ס'איז בשנת 20? אלא מאי זאגט רב חסדא זעסט דאך קלאר א ראיה, ביי א גוי'שע קעניג צייל איך נישט פון ניסן נאר איך צייל פון תשרי, אויב אזוי שטימט עס זייער גוט, אין תשרי איז געווארן דעם צוואנציגסטן יאר, שפעטער די מעשה אין כסלו, שפעטער די מעשה אין ניסן, און ס'טוישט זיך נישט קיין יאר, ווייל ביי א גוי'שן קעניג טוישט זיך די יאר נאר אין תשרי. פרעגט די גמרא איין מינוט, בשלמא האיך מפרש לארתחשסתא, אינעם צווייטן פסוק שטייט זייער קלאר, ויהי בחודש ניסן שנת עשרים, און ווי אזוי צייל איך די עשרים? לארתחשסתא. פיין, זייער גוט. אבער אלא האי, דעם ערשטן פסוק, האי ממאי דלארתחשסתא, ווער זאגט דיך אז די ערשטע פסוק פון דברי נחמיה אז דאס איז די שנת עשרים פון די פון די מלכות ארתחשסתא, דילמא, אפשר, למנינא אחרינא הוא, אפשר האט מען געציילט פון עפעס א צווייטן חשבון, דאס הייסט כסלו האט מען געציילט פון א צווייטן חשבון און פון יענע חשבון איז עס טאקע די צוואנציגסטע יאר. אין ניסן האט מען אויך געציילט, אבער דא האט מען שוין געציילט די צוואנציגסטע יאר פון די מלך ארתחשסתא. קומט דאך אויס אז באמת קען איך ווייטער זאגן פאר יעדעם איינעם, ווען איז ראש השנה למלכים? איז אין ניסן. איי, איינמאל זאגסטו מיר כסלו צוואנציג, און איינמאל זאגסטו מיר ניסן צוואנציג. יא, דער תירוץ איז, מען ציילט נישט פון דער זעלבער צייט. דער צווייטער פסוק ציילט צוואנציג יאר פון ארתחשסתא, און דער ערשטער פסוק ציילט כסלו צוואנציג יאר פון עפעס א צווייטן חשבון. איז ווייטער וואס דיין גאנצע ראיה? אמר רב פפא זאגט רב פפא, אזוי ווי שוין פריער דערמאנט, שנת עשרים, שנת עשרים לגזירה שווה, אז איך האב צוויי מאל שנת עשרים דארף איך דאס צוזאמשטעלן, און איך זאג דיר אזוי, מה התם לארתחשסתא, אף הכא לארתחשסתא, אזוי ווי דארטן איז לגבי ארתחשסתא, איז דא אויך לגבי ארתחשסתא. פרעגט די גמרא איין מינוט ממאי דכסלו קדים, דילמא מעשה דניסן קדים. איין מינוט, ס'איז זייער פיין און וואויל, ווייסט וואס, ביידע פסוקים האנדלט זיך צוואנציג יאר פון ארתחשסתא, און פאר דעם לכאורה זעהט עס אויס ווי רב חסדא זאגט אז די ראש השנה למלכים איז נישט אין תשרי, איז נישט אין ניסן, נאר ס'איז אין תשרי. אויב אזוי איין מינוט, פאר דו גייסט דאס אויפווייזן, לכאורה קען מען דאך זאגן אזוי. די פסוקים די סדר נישט מוכרח אז די מעשה איז געווען אזוי. קען זיין ערשט איז געווען די מעשה פון ויהי בחודש ניסן שנת עשרים לארתחשסתא. שפעטער איז אריבערגעגאנגען אפאר חדשים, קומט די נעקסטע פסוק, דברי נחמיה, און דארטן געווען כסלו שנת עשרים. אזוי ווי מיר ווייסן אז אין די תורה איז נישטא קיין סדר אין די פסוקים, איז אפילו א פסוק שטייט פריער און א פסוק שטייט שפעטער, מיינט עס נישט אז דאס איז געשען פריער אדער שפעטער. איז פרעגט ער די זעלבע זאך, באמת'ן אריין וויל איך זאגן ראש השנה למלכים איז ניסן, און פאר דעם טאקע געווען ניסן שנת עשרים. איז אריבערגעגאנגען אפאר חדשים, מ'איז אנגעקומען צו כסלו, און דעמאלטס שפילט זיך אפ דעם פסוק פון דברי נחמיה, און אויב אזוי קענסטו מיר נישט ברענגען קיין ראי' פון דארטן. אויף דעם זאגט ער לא סלקא דעתך, ניין, דאס קען נישט זיין. די גמרא גייט יעצט אריינגיין אין די תקופה וואס איז געווען צווישן די בית ראשון מיט די בית שני. אין קורצן איז געווען אין אנהייב איז געווען די שלטון הבבלי, דאס הייסט נבוכדנצר איז געווארן קעניג און נאכדעם האט ער געמאכט דעם חורבן בית ראשון, שפעטער האבן זיי געמאכט מלחמה די בבליים מיט די פרסיים, און פרסיים האבן איבערגענומען, איז געווארן דריווש געווארן קעניג, שפעטער געווען כורש, שפעטער געווען אחשורוש, און שפעטער נאכדעם וואס אחשורוש איז אוועק, איז זיין זון דריווש ער געווארן קעניג, און ער האט געלאזט אויפבויען דעם בית המקדש. דאס הייסט, אינעם יאר 3408 פון בריאת העולם, האט דריווש, דער זון פון אחשורוש געגעבן רשות פאר כלל ישראל אויף ווייטער בויען דעם בית המקדש. איז אונזערע פסוקים האנדלן זיך בערך אין יענע תקופה. ער זאגט אזוי, דו האסט מיר געפרעגט, אפשר וויל איך זאגן אז די פסוקים זענען נישט מסודר. די מעשה וואס איז געווען אין כסלו, דאס איז געשען נאך די מעשה פון ניסן. אויף דעם זאגט ער ניין לא סלקא דעתך, דאס איז נישט מסתבר. פארוואס? דתניא, ווייל לאמיר יעצט פארשטיין די פסוקים וואס מען האט דא געזאגט. זאגט ער אזוי. דברים שאמר חנניה לנחמיה בכסלו, ווי מיר ווייסן אז ס'מוז זיין די מעשה אין כסלו איז געווען פאר די מעשה אין ניסן, פארוואס? ווייל דברים שאמר חנניה, חנני, לנחמיה בכסלו, ווייל די ווערטער וואס חנני האט געזאגט צו נחמיה אין כסלו, אמרן נחמיה למלך בניסן. אזוי ווי דו וועסט יעצט זען פון די פסוקים, מוז זיין אז די מעשה פון כסלו איז געווען ערשט, און דאס איז געווען רייד וואס נחמיה האט געהערט פון א מענטש חנני וואס איז געקומען פון ירושלים, און ער האט עס איבערגעזאגט צום קעניג אין ניסן. דאס הייסט ווען דו וועסט פארשטיין די מעשה ווי די גמרא וועט יעצט גיין מסביר זיין, עסטו זען אז די מעשה אין כסלו מוז זיין ערשט, און נאכדעם איז געווען די מעשה אין ניסן. אויב ווייס איך קלאר אז די מעשה אין כסלו איז געשען ערשט, און איך רוף עס די צוואנציגסטע יאר, שפעטער ברענגסט מיר נאך א פסוק וואס רעדט פון ניסן, און ווייטער רופסט עס די צוואנציגסטע יאר, זעסטו דאך קלאר פון דעם אז ראש השנה למלכים איז נישט ניסן, ווייל ביידע ווערן אנגערופן ניסן, ביידע ווערן אנגערופן די צוואנציגסטע יאר. איז ער מסביר יעצט לאמיר אדורכגיין די פסוקים. דברים שאמר חנני לנחמיה בכסלו, די ערשטע פסוק, אזוי ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, איז געווען זאכן וואס חנני האט געזאגט צו נחמיה אין כסלו, זאגט ער אזוי, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, דברי נחמיה בן חכליה, ויהי בחודש כסלו שנת עשרים, ס'איז געווען אין חודש כסלו אינעם צוואנציגסטן יאר, האבן שוין געזאגט פריער, צוואנציגסטן יאר מיינט צוואנציגסטן יאר פון ארתחשסתא. ואני הייתי בשושן הבירה, זאגט נחמיה איך בין געווען אין שושן הבירה, ויבא חנני אחד מאחי, חנני, ער איז געקומען פון ירושלים, הוא ואנשים מיהודה, ער איז ארויפגעקומען פון ירושלים איז ער אראפגעקומען צו בבל מיט נאך אפאר מענטשן. זאגט נחמיה, ואשאלם על היהודים הפליטה אשר נשארו מן השבי, כ'האב מיך נאכגעפרעגט ביי אים, דו קומסט פון ירושלים, ירושלים איז געווען א חורבן, ס'איז געווען עטליכע אידן וואס זענען איבערגעבליבן, פאר וואס הייסט זיי זענען נישט אראפגעגאנגען צו גלות בבל, און איך האב זיי נאכגעפרעגט, וואס טוט זיך דארטן? וואס איז די מצב אין ארץ ישראל? וואס איז די מצב מיט די אידן דארטן? ווייל ירושלים, וואס איז די מצב מיט די שטאט ירושלים? ס'איז געווען א חורבן, ס'איז נישט געווען קיין בית המקדש. כאטשיג וואס באמת אפאר יאר פריער האט מען שוין געמעגט אנהייבן ביסל בויען די בית המקדש פאר די צייט פון אחשורוש, אבער למעשה די גוים האבן עס געסטאפט. איז האב איך זיך נאכגעפרעגט, און וואס טוט זיך דארטן אין ירושלים? וואס מאכן די אידן דארטן? ויאמר לי האט חנני מיר געזאגט, הנשארים אשר נשארו מן השבי שם במדינה, ברעה גדולה ובחרפה, וואס טוט זיך דארט מיט די אידן וואס זענען געבליבן אין ירושלים, זענען נישט אראפגעגאנגען אין גלות, זאלסטו וויסן זיי וואוינען דארטן ברעה גדולה ובחרפה, די גויים מאכן צרות פאר זיי, משוללים ובוזזים דארטן, ס'איז לעבעדיג דארטן, ס'איז נישט קיין רואיגע לעבן דארטן. וחומת ירושלים מפורצת, זאלסטו וויסן די חומה פון ירושלים איז מפורצת, ס'איז אויפגעהאקט אינגאנצן, ושעריה נתוצו באש, און די שערים פון די שטאט איז נתוצו באש זענען פארברענט אין פייער. איז דאס זענען די ווערטער, און פון דעם רעדט מען אינעם פסוק אין כסלו. און ווייטער. אמרה נחמיה מלך בניסן, איז די ווערטער וואס ער האט געהערט, דאס הייסט ער האט געטראפן דעם איד פון ירושלים אין כסלו, און האט אים דערציילט וואס טוט זיך אין ירושלים, ווי שרעקליך דער מצב איז דארטן, די זאך אמרה נחמיה למלך בניסן, האט נחמיה איבערגעזאגט פארן קעניג אין ניסן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, און דאס איז יעצט די צווייטע פסוק, ויהי בחודש ניסן שנת עשרים לארתחשסתא המלך, ס'איז געווען אין חודש ניסן, די צוואנציגסטע יאר פון ארתחשסתא המלך, יין לפניו, האט וויין פאר זיך, און נחמיה איז געווען דארטן א שר משכין, און זאגט ער ואשא את היין, כ'האב אויפגעהויבן די וויין, איך גיי איינשענקען פארן קעניג וויין. ואתנה למלך און איך האב עס געגעבן פארן קעניג, ולא הייתי רע לפניו, נארמאל ווען איך פלעג אים געבן דעם וויין, מיין פנים פלעגט נישט זיין שלעכט, דאס הייסט איך האב געהאט א גוטע מוד, איך בין געווען אין א גוטע גיסטע, מיין פנים האט אויסגעזען לעכטיג, איך בין געווען פריש, אבער די מאל ס'עפעס האט נישט געקלאפט. ויאמר לי המלך, און דער מלך האט מיך געפרעגט, ארתחשסתא פרעגט מיך נחמיה, מדוע פניך רעים? פארוואס ביסט פארוואס זעט דיין דיין פנים אויס אזוי שלעכט? ואתה אינך חולה, דו ביסט נישט קראנק, דו זעסט עפעס אזוי אויס כאילו עפעס קלאפט דא נישט, עפעס שטימט דא נישט, דו ביסט נישט קראנק, וואס טוט זיך דא, פארוואס פארוואס זעסטו אויס אזוי? זאגט אים דער קעניג אין זה כי אם רע לב, איך פארשטיי פארוואס, ווייל דו האסט דא אריינגעלייגט עפעס סמים אין די וויין, און דו ווילסט מיך הרג'נען, דו האסט א רע לב אויף מיך, ביסטו נערוועז, פארדעם זעט אויס דיין פנים אזוי, איך האב דיר געכאפט, אזוי זאגט דער קעניג צו נחמיה. ואירא הרבה מאוד, איך האב געציטערט, ואומר למלך און איך האב געזאגט פארן קעניג, המלך לעולם יחיה, אוודאי נישט, איך וויל נישט הרג'נען דעם קעניג, איך האב גארנישט אקעגן דיך, פארקערט לעולם יחיה, פארקערט דו ביסט דער קעניג. מדוע לא יראה פני, זאג איך פארן קעניג, ווי אזוי קען מיין פנים נישט אויסזען אזוי שלעכט, אשר העיר בית קבורת אבותי חרבה, די פלאץ וואס די קברות אבותי, ווי מיינע טאטעס, ווי מיינע זיידעס זענען באגראבן דארט אין די שטאט ירושלים חרבה, ושעריה אוכלו, און זייער טויערן זענען פארברענט באש אין פייער. ווי אזוי ווילסטו אז מיין פנים זאל נישט אויסזען אזוי טרויעריג? ווי אזוי ווילסטו אז מיין פנים זאל נישט אויסזען אזוי שוואך, אזוי נעבעכדיג, ווען איך פארשטיי וואס טוט זיך דארט אין שטאט ירושלים? ויאמר לי המלך, האט דער קעניג מיר געזאגט, על מה זה אתה מבקש? ווי אזוי קען איך דיר העלפן? וואס ווילסטו עפעס טון דערקעגן? ואתפלל אל אלקי שמים, זאגט נחמיה, איך האב געמאכט א קורצע תפילה צום באשעפער, אז די ווערטער וואס איך גיי זאגן זאלן אנגענומען ווערן. ואומר אל המלך און איך האב געזאגט פארן קעניג, אם על המלך טוב, אם ייטב עבדך לפניך, טאמער איך האב געטראפן חן ביי דיך, דו ווילסט מיר עפעס גוטס טון, אשר תשלחני אל יהודה אל עיר קברות אבותי, בעט איך דיר, שיק מיך ארויף צו דער שטאט ירושלים, דארטן וואו מיינע זיידעס זענען באגראבן, מיינע טאטעס זענען באגראבן, ואבננה, לאמיך עס צוריק אויפבויען. איז דאס בעט איך דיר, דו ווילסט מיר עפעס גוטס טון? דו ווילסט מיר עפעס העלפן? לאמיך ארויפגיין צו ירושלים, און לאמיך דארטן אויפבויען די שטאט. ויאמר לי המלך, און דער מלך האט מיר געזאגט, והשגל יושבת אצלו, די גמרא גייט שפעטער רעדן וואס דאס איז, צו עס איז די מלכה, צו א צווייטע זאך, איז געזעסן לעבן אים, און פרעגט אים עד מתי אהיה מלחך, ביז ווען עסטו גיין, ומתי תשוב, און ווען עסטו צוריק קומען. וייטב לפני המלך, וישלחני ואתנה לו זמן, און דער קעניג האט מיר טאקע געשיקט, איך האב אים געגעבן א זמן, און פיין, איז טאקע אלעס געווען מסודר און איך האב געקענט ארויפגיין, און איך האב טאקע געבויט די שטאט ירושלים. איז פאר דעם זאגט רב חסדא, לאמיר צוריק אנקוקן די צוויי פסוקים נאכדעם וואס מיר פארשטייען דא שוין פשט. איז די ערשטע פסוק דברי נחמיה, דאס איז געווען אין חודש כסלו, דאס איז געווען ווען ער האט געטראפן דעם מענטש חנני וואס איז געקומען פון ירושלים מיט זיינע חברים, און האט געהערט די רעפארט, ער האט געהערט וואס טוט זיך אין ירושלים, דאס איז געווען אין כסלו. אפאר חדשים שפעטער אין ניסן, איז ער געקומען פארן קעניג מיטן מיטן זיין פנים האט אויסגעזען אזוי שלעכט, איז געווען די גאנצע מעשה וואס דער קעניג האט אים געפרעגט, וואס טוט זיך דא ביי דיר? איז זעה איך דאך קלאר פון דא זאגט רב חסדא, אז די סדר הפסוקים איז אוודאי כסלו איז געווען ערשט, דעמאלטס האט ער געהערט די בשורה, אין ניסן איז ער געגאנגען צום קעניג, אויב אזוי מוז דאך זיין אז די סדר איז טאקע כסלו קומט ערשט און נאכדעם קומט ניסן, און אז איך זעה עס איז אדורכגעגאנגען א ניסן און די יאר האט זיך נישט געטוישט צו די איין און צוואנציגסטע יאר, נאר ביידע יארן שטייט שנת עשרים, זעסטו דאך פון דא קלאר א ראיה אז ראש השנה למלכים ווען ס'קומט צו גוי'שן קעניגן איז נישט ניסן נאר ס'איז תשרי, אויב אזוי שטימט עס זייער גוט טאקע. תשרי איז געווארן די צוואנציגסטע יאר, כסלו נאכדעם איז געווען נאך אלס די צוואנציגסטע יאר, און ניסן נאכדעם איז ווייטער געווען די צוואנציגסטע יאר. אויב אזוי קען איך דיר ברענגען א ראיה, ביי די אידישע קעניגן צייל איך טאקע פון ניסן, אבער ביי די גוי'שע קעניגן טאקע דעמאלס קען איך נישט ציילן פון ניסן. און דאס איז טאקע וואס ער האט אים געזאגט, דאס איז טאקע געווען אונזער פסוק. ווי מען זעט שפעטער אז ער איז ארויפגעגאנגען צו ירושלים און האט אויפגעבויט די שטאט ירושלים. מתיב רב יוסף, פרעגט רב יוסף צו רב חסדא איין מינוט, כ'האב א קשיא אויף דיר. דו האסט מיר יעצט געוואלט אויפווייזן פון די פסוקים, פסוקים אין נחמיה, וואס דאס איז שוין געווען לאנג נאכדעם וואס מען האט שוין געבויט די בית המקדש, האסטו מיר געוואלט אויפווייזן, זאלסטו וויסן, ראש השנה למלכי אומות העולם איז אין תשרי. פרעג איך דיר א קשיא. כ'וועל דיר ברענגען אפאר פסוקים וואס זענען געווען פון פארדעם, אינעם יאר 3408, די יאר וואס דריווש האט געגעבן רשות פאר כלל ישראל צוריק ווייטער בויען דעם בית שני. עס שטייט אין פסוק אזוי, ווען האט מען אנגעהויבן צו בויען די בית שני? ביום עשרים וארבעה לחודש, ס'איז געווען אויפן פיר און צוואנציגסטן טאג פונעם חודש, בשישי, חודש שישי, דאס הייסט אלול, בשנת שתיים לדריווש, אויפן פיר און צוואנציגסטן אלול, אויפן צווייטן יאר פון דריווש, האט ער געגעבן רשות, מען קען צוריק אויפבויען די בית המקדש. וכתיב, און גלייך א פסוק נאכדעם שטייט, בשביעי בעשרים ואחד לחודש, אויפן זיבטן חודש, חודש תשרי, באחד ועשרים לחודש, אויפן איין און צוואנציגסטן טאג פונעם חודש, האט חגי געהאט א נביאה. זאגט רב יוסף אזוי, ואם איתא, אויב ס'איז אמת וואס דו האסט מיר יעצט גע'טענה'ט, אז פאר מלכי אומות העולם צייל איך טאקע פון תשרי, אויב אזוי לכאורה בשביעי בשנת ג' מיבעי ליה. וואס קומסטו מיר זאגן דא? כ'האב צוויי פסוקים אלול, און שפעטער נאך א פסוק אין תשרי, און ביידע זענען אנגערופן בשנת שני. פארוואס זענען ביידע אנגערופן בשנת שני? ווייל ביידע שטייען איינס לעבן דעם צווייטן, כאטשיג אינעם צווייטן פסוק שטייט נישט קלאר בשנת שני, אבער ס'איז די נעקסטן פסוק, און ס'שטייט נישט אז ס'איז א צווייטע יאר, פארשטיי איך דאס ווערט ווייטער אנגערופן בשנת שני. פרעג איך דיך, דו רב חסדא האסט מיר יעצט געזאגט, ביי א גוי'שע קעניג צייל איך פון תשרי, דא איז דאך אדורכגעגאנגען ראש חודש תשרי, ווייל מען האלט שוין אויפן איין און צוואנציגסטן פון תשרי, און נאך אלץ רופסטו עס בשנה השנית, וויאזוי קען דאס זיין, ער איז דאך א גוי'שע קעניג, כ'האב געמיינט ביי א גוי'שע קעניג, ראש חודש תשרי טוישט זיך די יאר, און אויב ס'איז אמת פרעגט אים ואם איתא. אויב דו רב חסדא ביסט גערעכט ביי א גוי'שע קעניג ציילט מען פון תשרי, אויב אזוי בשביעי בשנת ג' מיבעי ליה, די פסוק וואלט געדארפט קלאר זאגן בשביעי חודש תשרי, אבער בשנת ג', ס'איז א נייע יאר. אלא מאי זעסטו דאך קלאר פון דא, ווען איז ראש השנה למלכים? חודש ניסן. פארדעם אין ניסן איז געווארן דעם צווייטן יאר, קום איך יעצט צו אלול איז ווייטער די צווייטע יאר, קום איך ווייטער צו תשרי איז ווייטער די צווייטע יאר. פרעגט רב יוסף איין מינוט רב חסדא, וואס דו האסט מיר פריער געטענה'ט לכאורה נישט אמת. אמר רבי אבהו, זאגט רבי אבהו ניין, זאלסטו וויסן דא איז אנדערשט, כורש מלך כשר היה, אזוי ווי דאס ליגט אין זיין נאמען, כורש, כשר, ער איז געווען א מלך כשר, וויבאלד ביסט געווען א מלך כשר, פאר דיך איז אנדערשט, לפיכך מנו לו כמלכי ישראל, פאר דעם ביי אים האט מען געמאכט א עקסעפשאן, זאלסטו וויסן אז א מלך כשר האט מען געציילט ווי די מלכי ישראל פון ניסן. רב יוסף לאזט נישט אפ און ער פרעגט מתקיף לה רב יוסף פרעגט אים ווייטער איין מינוט דו ווילסט מיר זאגן יעצט אז וואס? דא איז געווען א שפעציעלע עקסעפשאן, מלך כשר היה, און פאר דעם צייל איך טאקע פון ניסן, אבער נארמאל זאלסטו וויסן ציילט מען אייביג טאקע פון תשרי. זאגט ער אזוי, חדא די ערשטע פראבלעם וואס איך האב, דאם כן קשו קראי אהדדי, כ'האב א פראבלעם מיט די פסוקים, ס'דא אנדערע פסוקים וואס מאכן פראבלעמען דערמיט, און לאמיר צוריק גיין צו אונזער היסטערי, פון ווען מ'האט געענדיגט בויען די בית המקדש, אינעם יאר 3412, וואס מ'האט געענדיגט צו בויען דעם בית שני, שטייט אין פסוק אזוי, דכתיב, ושצר ביתא דנא, ווען האט מען געענדיגט צו בויען דעם הויז, דעם בית המקדש, עד יום תלתא לירחא אדר, ביז אויפן דריטן טאג פון חודש אדר, דהיא שנת שית למלכות דריווש מלכא, וואס דאס איז געווען די זעקסטן יאר פון דריווש דעם קעניג. דעמאלטס האט מען געענדיגט בויען דעם בית המקדש. יעצט ותניא, און מיר ווייסן, באותו זמן לשנה הבאה, א יאר שפעטער נאכדעם וואס די בית שטייט שוין, איז עלה עזרא מבבל איז עזרא ארויפגעגאנגען פון בבל, וגלותו עמו, האט מיטגענומען זיין עולם. וכתיב ווען איז דאס געווען? שטייט אין פסוק אזוי, ויבא ירושלים בחודש החמישי היא שנת השביעית למלך, אז ס'איז געווען בחודש החמישי דאס איז חודש אב, היא שנת השביעית למלך, אויפן זיבטן יאר פונעם קעניג. לאמיר דא מאכן דעם חשבון א מינוט. איך האב די בית שני איז געווארן געענדיגט, שטייט אין ערשטן פסוק, ג' אדר אויפן זעקסטן יאר פון דריווש. א יאר שפעטער, די בית שני שטייט שוין פאר א גאנצע יאר, מ'האט שוין געברענגט קרבנות, ס'איז שוין געווען א קרבן פסח אפילו, אין חודש ניסן א יאר שפעטער, איז עזרא מחליט ער גייט ארויס פון בבל און ער נעמט מיט זיין עולם, און ס'שטייט אין פסוק ווען קומט עזרא אן קיין ירושלים, ויבא ירושלים בחודש החמישי, חודש אב, היא שנת השביעית למלך, אויפן זיבטן יאר פונעם מלך. פרעגט רב יוסף, איין מינוט, דו האסט מיר יעצט געזאגט אז דריוש איז מלך כשר היה, כורש איז געווען א מלך כשר, פארדעם צייל איך טאקע פאר אים פאר ניסן. פרעג איך דיר ואם איתא, אויב ס'איז אמת וואס דו האסט געזאגט אז מלך כשר היה, אויב אזוי שנת השמינית מיבעי ליה. לאמיר מאכן דעם חשבון, ווען איז עזרא אנגעקומען קיין ירושלים? מען האט געענדיגט דעם בויען די בית המקדש ג' אדר אויפן זעקסטן יאר פונעם קעניג. ער איז געווען א מלך כשר, דאס הייסט אין ניסן יעצט א חודש שפעטער טוישט זיך די יאר צום זיבטן יאר פונעם קעניג. עזרא איז אבער נישט מחליט יעצט אין ניסן ארויסצוגיין, ער בלייבט א גאנצע יאר אין בבל, און ערשט קומענדיגע ניסן איז ער מחליט ער גייט ארויף קיין ירושלים. קומענדיגע ניסן איז נאך א יאר אדורך, איז די אכטע יאר פונעם קעניג, און ער קומט אן אין פיפטן חודש, לכאורה וואלט געדארפט שטיין אין פסוק ויבא לירושלים בחודש החמישי הוא שנת השמיני למלך. פרעגט רב יוסף, אויב ווילסטו מיר קומען טענה'ן אז ער איז געווען מלך כשר היה, אויב אזוי וויאזוי שטימט עס מיט די פסוקים? דא זעה איך דאך זייער קלאר אז מ'האט גערעכנט די ראש השנה אין תשרי, פארדעם מ'האט געענדיגט בויען טאקע די בית המקדש אין אדר, אין אדר דעם זעקסטן יאר, איז ווייטער בלייבט אדר ניסן אייר סיוון תמוז אב אלול תשרי, תשרי ווערט די זיבעטע יאר, מ'גייט ווייטער תשרי חשוון כסלו טבת שבט אדר ניסן עזרא גייט ארויס, ווייטער אלעס די זיבעטע יאר, ניסן אייר סיוון תמוז אב קומט אן קיין ירושלים, ווייטער די זיבעטע יאר. טענה'ט רב יוסף זעהסטו דאך זייער קלאר פון דעם פסוק, ווי אזוי צייל איך פאר אים, אפילו דו האסט מיר פריער געטענה'ט אז מלך כשר היה, שטימט עס נישט, ווייל פון דא איז דאך קלאר מוכח אז מען ציילט פון תשרי, און פאר דעם שטימט עס טאקע אז ס'איז שנת השביעית. אויב וואלטסטו מיר געציילט אז פון ניסן, וואלט גלייך די יאר ווען מען האט געענדיגט בויען די בית המקדש איז טאקע געווען אדר דעם זעקסטן יאר, ניסן גלייך נאכדעם ווערט די זיבעטע יאר, גייט אדורך א גאנצע יאר, ניסן ווייטער ווערט די אכטע יאר, דעמאלטס איז ער מחליט ארויסצוגיין פון בבל קיין ירושלים, קומט אויס ווען ער איז אנגעקומען וואלט געדארפט שטיין אין פסוק שנת השמיני. טענה'ט רב יוסף צו רב חסדא, לכאורה וואס דו האסט מיר יעצט געוואלט ברענגען, אה מלך כשר היה פאר דעם ביי אים איז אנדערש, לכאורה פון דא זעה איך קלאר אז מען ציילט פון תשרי. ועוד פרעגט אים רב יוסף, מי דמי, התם כורש הכא דריוש. לכאורה, מ'האט די גאנצע צייט געשמועסט דא, אה, מלך כשר היה פאר דעם פאר אים האט מען געציילט אין ניסן. איין מינוט, ווער איז געווען דער מלך כשר? דאס איז געווען כורש. דא אינעם פסוק רעדט מען א גאנצע צייט פון דריוש. איז וואס קומסטו מיר בכלל איינמישן די יוצרות? דריוש, כורש, כורש טאקע געווען א מלך כשר, דריוש אבער קיינמאל נישט געווען קיין מלך כשר, איז וויאזוי קענסטו מיר דא צוזאמשטעלן? וואס ברענגסטו מיר רבי אבהו בכלל? אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, דאס איז נישט קיין קשיא, זאלסטו וויסן תנא הוא כורש, הוא דריוש, הוא ארתחשסתא, דאס זענען אלעס די נעמען וואס מען האט פריער געברענגט, דאס איז אלעס די זעלבע זאך. כורש שמלך כשר היה. זאלסטו וויסן כורש, פארוואס האט מען גערופן די נאמען כורש, ווייל ער איז געווען א מלך כשר, אזוי ווי דאס ליגט טאקע אין די ווערטער. ארתחשסתא על שם מלכותו, אזוי ווי עס איז געווען א נאמען פרעה וואס יעדער איינער וואס איז געווען קעניג אין מצרים האט באקומען, איז די זעלבע זאך דא אויכעט, ס'איז נאר א טיטל וואס מען האט געגעבן. ומה שמו וואס זיין עכטיגע נאמען, דריוש שמו, איז טאקע דריוש שמו. און פאר דעם וואס דו האסט מיר פריער געפרעגט, לכאו' איז דאס פשוט. טאקע זאלסטו וויסן יענע פסוק וואס מ'זעט אז פון ניסן מנינן, זאלסטו וויסן ווייל ער איז געווען א מלך כשר. ווער איז געווען מלך כשר? כורש. איי אין די פסוק שטייט דריוש? יא ס'איז די זעלבע זאך, כורש דריוש ארתחשסתא איז אלעס די זעלבע זאך. פיין. איי וועסטו מיר פרעגן לכאורה מכל מקום קשיא, לכאורה למעשה די פסוקים זענען דאך א סתירה איינס צום צווייטן, דארטן וואו ס'שטייט מ'האט אויפגעבויט די בית המקדש איז לכאורה משמע אז מ'האט געציילט פון ניסן, דא ווען מ'האט שוין געענדיגט בויען די בית המקדש איז לכאורה משמע אז ס'איז אין תשרי. אויף דעם וועל איך דיר ענטפערן אמר רבי יצחק לא קשיא, כאן קודם שהחמיץ, כאן לאחר שהחמיץ. אין אנהייב ווען ער האט געלאזט בויען די בית המקדש איז ער טאקע נאך געווען א מלך כשר, פאר דעם טאקע פון ניסן מנינן ליה. כאן, דא איז שוין געווען לאחר שהחמיץ, ער איז אפגעפארן, ער איז שוין געווארן שוואך, ער איז נישט געווען דעם גוטן קעניג, אה, דו ביסט שוין מער נישט קיין גוטן קעניג, אויב אזוי ווייטער מתשרי מנינן, איז פאר דעם פרעג נישט קיין סתירות פון די פסוקים, כאן קודם שהחמיץ, און כאן לאחר שהחמיץ.